Alejandro Amaro, de Resurdir Galicia. Manifiesto por Palestina contra el genocidio, por la humanidad y la justicia. A quienes no callan, a quienes no olvidan, a quienes incluso en la oscuridad siguen nombrando a Palestina. Este manifiesto es un grito de gratitud y un llamado a persistir. Memoria como acto de resistencia. Es un deber revolucionario. Cada nombre arrancado por la ocupación, cada casa reducida a escombros, cada infancia robada, exige que no nos rindamos al silencio. Palestina no es una cifra, es un pueblo entero que resiste en los mapas borrados, en las olivas que siguen creciendo entre las balas, en las llaves de las casas que nunca se olvidan. La humanidad como bandera. En un mundo que normaliza la barbarie, su compromiso moral es un faro. Denunciar el genocidio no es neutralidad, es tomar partido por la vida. Cuando los poderosos justifican masacres, ustedes amplifican las voces ahogadas por los misiles. Cuando los medios distorsionan, ustedes rompen el cerco mediático con verdades como piedras. Solidaridad activa, no lágrimas pasivas. No basta con conmoverse, hay que actuar. Palestina vive en sus protestas, en su arte, en su presión a los cómplices, en su rechazo a la complicidad de los estados armados de silencio. Cada acción, por pequeña que sea, es un desafío al olvido programado. Palestina existe y con ella la esperanza. Ni el tiempo ni la impunidad matarán su causa, porque mientras haya quien exija justicia, Palestina no será solo una herida abierta, sino un horizonte de liberación. La Nakba no terminó en 1948, sigue hoy. Y con ella nuestra obligación de luchar. A ustedes, los que resisten con la voz y el alma, gracias por no dejar que el mundo mire hacia otro lado. Gracias por no permitir que el dolor palestino sea un pie de página en la historia. Gracias por recordar que en medio de la deshumanización, la solidaridad es el último acto de amor político. Hasta que vuelen las últimas jaulas, hasta que la justicia no sea un sueño, sino un derecho, no nos callarán, no nos detendrán por Palestina libre,